umuruburi ukubwatia nigo kurigirirwa n'ibigori byonsi. Omwansi omwaligereria omwaka no yobwe kiri bubere na 2024 asitole kitariki 2025 enga kitole asa morokereria oboremi imeo cho Nairobi ande mono asegetiga Jamhuri grounds. Omwansi omwaligereria digongo gotebia nga oboremi Nobonda nikiko gara botambe ngo gotebia nga oboremi Nobonda nigo togotarira abaremi bali bachire nguma imena isiko yorongo rwa Gusii twanyara kuba tugusanga mange na kiko gera twachire asa morokereria yiga asa mocho Nairobi togotira AMO asayamo ende twako tugusanga asobwamo tumbera abaremi tumere abamanyi batosemya na elio muremi orisiko gabu onyara ko bagokumanya inkubwana togokora ase tugo yawo ninkubwana togokora ase endagera yawo ya mugondo osase imeri byawo bya mugondo ekero kubwati bitambukero nigo konyora lige salde igoro kubuya kegima igobono abari mbali baito mwana lego tugachiombe kiriche kienyeji togo chiroka kirichianka engombo ganyetenga kukwanye sibetali emeteime paka magoroba nandi kwaganyo kameya ya rero nigo nakoretire asumo manyikegima togo chikomera no munyagitari Dr. Maranga uyora chikobega gotebinga engombe yawo na kyubwente kunye mbego na kyubwente kunyerenda nande tokekere ebe enyore moli kaya nyore moli enye erendu onyora mabere liga salde begoro gose waenda kuonia singi nyama igoba tubwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital sensema ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS wetera senambe yo erase screen ya ugabo nabo igona nabo tubwati ase website yetu na www.ndizitv.net inyora bana egeta seni kya Ndizi TV nabo obwansu bwo mugusi igonta tombwati twesarasike tokwana amange ende ngunyara ko bango kumanyanga omubugani Okamal Park no rubwatira negeta seni kya Ndizi TV eyega toira intugo ikasenseme yega elitogotere gostoko tebya mange nyora buna omubugani Okamal Park nigo bwate endagere nyansu kigima endagere ngiya aliyenyo gotate chindagera chike Gusii chindagera chike rero obukuma bwoboli chinsaga botambe ngo batenga chinsaga nakyo amabere naro buna botambe nakiko gara nabo kongo cyo kareta daktari yago tebinga akerote tu chikonyora naro alinko batei botambe tibinga naro gerende akerako banaro wekembege bendia ne naro amabere ino ko nyora Camel Park igo bano teatora sanga tumera no munyagitari oyo adotebinga ngikerige gotoka ase ekyombege kiabo nande na kibago nende chiombe chiabo daktari. Yes. Asante sana sugu tuanchira wikaga iga. Karibu sana. Yega tuachire tutaitora tosemya ototebinga ningi kerege yakolende ase fede yo muriye weta seni getu kya Ndizi TV koratebya ayiningo. Jasa malita ngoro ku Dr. Maranga. Ngokorega asi ase organization ngoro kwa Agricultural Development Corporation. What a unit nyingi in Kenya, lakini nje specifically Rwanda say a unit ku ADC Livestock Genetic Center kushughulika na mangana yembego echo na ndio inarega stokora. Karibu sana. Asante sana daktari ase ogutumanya igo kurinde abagusi baitwalia ose abakenya baitabange mbali bataramanya igoro yembego kento gani batebinga embege yetu kuro artificial mbego kiye tutaracha akore process ibune kwariganirwa bono sei togusi omate bole mongoi bole mogwa kaire nande abantu baminto nabari banje togutuga chiombe nande bono geko expensive kugore engombe iliye gocha kokora amabere nendume bono uya gwa abantu baitompalinga banjete kutumia embego yomopira banjete konyeroka embego yomopira nanda bono inero to process esenge njunga serikali ose ADC ngoganiere kokonya abalimi ko improve chombe cyabo ngwatanga ki abalimi bamito obwate chombe cya Kenya kiba abandi mbaro babwate pedigree animals lakini rende kero muntu nategete ko improve chombe cyae chikereke wango usekerengo erugwe ko manyane atagete bono ntu kuna ADC Livestock Genetic Center tole best gali ya Kitale egasi yeto eyoko make available embego very high quality for the farmer egere anyale kunyetumia ku improve ngombe ya esinge njongo ta tolenga ki production ya mabera ali tagete
is a function of genetics na environment. Genetics wonere mbegu. Na environment ningenjo kumana chia ng'ombe yao. Ninjo kunyerage ya sekorara ina environment was management. Bono e part ya genetics na rotogo play mono. Egere onyo kubwate ng'ombe yao umanyete utagete gocha kunyetumia aso kwa amabere kuiko onye mbegu ebwate uwezo to improve productivity ya ng'ombe in terms of amabere the daughter emori editoroli lie gochikonyora etoke ng'ari bwate productivity eri iguru obwa mamu mwabo bono ntwalete chindume ku South Africa echinde chikaru Kenya ase abalimi bali abanene bakorire gasi ya singa kichininge nande chiombe chiabo chire high producers tukarete rugari ya ADC Livestock Genetics Kitale tukang'ea go process mbegu karo twanye process twanye distribute twira chia agrovet kuna bono gosongo ntobwate eno kama agrovet twamoirera onyara ko koneri bari artificial inseminators waira mbege ya somoremi endake daktari unakwereseire asuwagarigo abalimi bali bakuna kuburia nga eng'ombe yayo ne kienyeji ya butambete gatonyoreke kienyeji eng'ombe ine bekirwe mbege yiga echiko improve egere mori gochikonyora echiko babone riengia kabisa nande ina renchera ora improve enchereriere chip eseng'encho tarikero omoremo tarikero omoremi oranya ale konyora chibesa chisaine kugura pedigree animal egiere confirmed kiagere price ye chiombe chi squeeze gere igo konyora ng'ombe yamo akoni go 300,000 abalimi barenga baragure fresh ya 300,000 abake lakini temine ting'oli obwate kienyeji ta konyara ko improve ng'ombe ya mpaka ka ekiabe pedigree cow mere nyare go cost 300,000 ya go chakera sembe karo kwanyori omaete endume ye mbege yo gochikora se ng'ombe yao ya kienyeji ya ko contribute 50% asili torori ligo chikoe ligo chigotoka bono onyekere kienyeji alafu oche bono onyoro munyagitari o mugambe mugenda morore ng'ombe inchi morore ng'ang'aki ngentoki getakeire ko improve wa se ng'ombe ya kienyeji eng'ombe ya kienyeji nabo konyoranga eada ya usenyeri ya tera panuka wose eng'ombe yegere enke in terms of size pakate bwate capacity yoko produce amabera mangi bono iko konyoro munyagitari o achiche ne saya catalog asa abantu bali chi processor chi mbego gotwara bare getabu kebwate chi information ye chi ndume chionsi ipi bakubwate kune company bono buna tunto bwate saya catalog ga igo mogo ikaransa eno munyagitari yo okora murigerie ng'ombe morore ng'aki ase chi eri chi chionsi pichi chimbege chira vaile kwa se market nere riera nyare ko improve eng'ombe onye kerenke na boko likie medium sized bull onye tumia ase ng'ombe ase litoreri yao nande bono nere buya somole myoyo anyirageri buya nonye kere kienyeji anye gorre chichumvi anye ose ndagere ngia egere ekero ya chire ya kanyizie mbego ekanie mbego kebwate weight riera nyare ori mbego mpaka kerego chikonyore mori etoke ng'anera gerike gima etware chinguru cio konyore mori irio nonye no gokonye ngotake kana se event wone kero gwachorire ebulu yengia embege yengia wanyorire 50% igo bono ko improve iri ekienyeji eke eng'ombe emoririe itorori ryo gochikonyora igorire ya improve by 50% bono ne litorori na liroyo ekarori kwariragire buya kwarira mabere kwarire endagererie takire kegima ekarori ikire chinga kichi ligocha likoganie mbego naro oikara sense no munyagitari mapema muwa mueng'aki emorie litorori mbego ki toranye kurwa sechiga chire menda baina ko chire in the market already eraje improve bono chinga kichi na bakoranga ki litorori yaro neli yarire kugwa engina bono goko gendera igo chintunda inye isano gochibosio
gocha guikura ase pedigree cow nayo tware ng'ombe ngia ura murimi onde bwesi obwate 1300 akaenda akagore freshian akareta mwae na era agachaka gukora ki era agachaka kunyora mabere nande gutugwa advice abarimi ba upgrade chombe chiribo bwate waikereke wange kyo egere eng'ombe iriere bwoye is well adapted in that environment kubwe ng'ombe gochi kugora kurwa sa tambe anyerete nande ichiguchaka nande go adjust enge go adjust nande kero kende to kinga tole banga buya ku manage ng'ombe ye kwa retire nene nande onyore ngatera kwa mabera ali kwa ganeti daktari abange nkochi bali babuliri bolyo nga ekero mogo collect osekero moko liembege yiga mogo chikobekera eng'ombe na kimo ukora mwa determine embego ego chikobe yeli toruru te chikobe ye bono chimbego chire marakabiri ase market usase ense yetu ya Kenya embege ntanga ni kuru conventional semen ene iliyo kwa ng'ombe yao alafu chance yo konyora litororo useyeli igere 50-50 inero kuna ntuto go produce na ande company chinyinge na wako produce nembege ende yekorokwa sexed semen use gender selected semen yeye igebwate 90% chance yo kwa litororo ekerokwa pandishire usekerokwa kwa ile ng'ombe yao igebwate 90% yobono aka 10% nkaroro okonyora ngaki 10% ye nabeko 10% ye nabeko leta kwarori bono indio ogotumia conventional semen na ndio ogotumia gender selected semen ezi swali litanga conventional semen iyo konyora ngakero chiombe chinyinge chikoewa conception rate igere yani chiombe chinyinge chikobwata embego and that is why egotumeka mono lakini gender selected semen igo konyoranga chiombe chinyinge ekero chiabeire inseminated na gender selected semen njiri kobwata mbego esengencho kero kende ng'ombe njara giribia usenja bwate egento una biometra gose kala ng'ombe yanyorire mbego yanyorire mori gonyorore omoyo tigaire moke alafu chiboja utwara egento kenga maira after 7 to 21 days yakala ng'ombe yanyorire mori enderi ya twaro ko chafu bonge karo chiko inseminate kwa okora kubwata mbego bono gotugwa advice yabaremi ngamba prefer gotumia sexed semen ase chiombe chionse paka chirichia chianyorire chimori chiatwariro go chafu pengine conception rate igeko wansi na ndo bone sing'enjo sexed semen yere expensive oranyora ng'omulemi ochira sarene kwarori bono nya gutagete komenta matoroguo na ndo nya kwamuira gutumia sexed semen ose gender selected semen ni prefer ase amatoro kiagera litoro ekarugwa tigire mbege ntanga nya etire sing'enjo konyora ngatera abafata kaba yaga nitiye ya kabiri litoro yao na gukora reserve na sexed semen egera litigo tware chance yo gukwa litoro lakini nabo uwezekane ro yo konyora lakini rende 90% nabo konyora litoro daktari abarimi abange ngo chibale batebanga baetu embego kwanyora ngatia bwatete nabe era be osenga bairete yere iyi type yende kubweye ere preferable ye bwana tagutumeka osemu chando kyo ekogera ebete bwata eng'ombe nabeko batebwate mbego esengenji chirizo ni satu egente getanganya ng'ombe yera tebwate mbego na ng'ombe yengene ida ne bwate issue etara addressed kwali gosomo la myo manyana kwali pengine tarigere tichinsa ng'ombe ya chagete kugania mbego egera timing yakorekana kiagera chinso ko inseminate ng'ombe na chiro chingo determine chiro gosene bwate gosete ko bwate gose technique yo monya gitari akorete atumegete ngaki nembe ga bwate bono it is either umuremi
Gusumu ni gitari guse ng'ombe. Wone kere ng'ombe yabeire ngatira bwate mbego. The best thing yo murimi atakire gukora no kurangeria umunye gitari ujo okorete insemination ye gasiye. Na yero mwenye natuke na ng'ombe igituke. Egere barigeri ngaki ishida ngayira atuke. Ya ngayira atokete ng'ombe itubwate timbego. Onye ne ng'ombe umunye gitari na bakunyirigere. Onye ne ng'ombe umunye gitari na bakunyirigere. Arorenga ishida kira atoke eta etu endagera buya kigera mangana bono buna chichumvi ng'ombe nyetera agwa proper mineral supplementation abeko bate kubwate mbego rais wanya ng'ombe yabwate uterine infections wachafu ase enda no beke mbego teko tikokora tekobwata wono ekero barigereri go manya gitana bago tanga ki ng'ombe bono ite itakire tonye treat usetonyerage bya egere kero gegocha kugani next time abe inseminated enyole kubwate mbego. Daktari Ribulirinde ase faida yo muri weta seni Kisii and Ndizi TV watebire nga timing nere ya maana sana ekero kuganya kwa manyange ng'ombe yeleta gitembego anda kena matukarenge ng'ombe bwanete ko kurigereria osa otabwene tigwetania kuya chake kugania mbego tukalengo otabwene tikuba gugwetania egero chiko dembege kere mbege teri gutoka chagrovet de onsire yange oikonye ode emenya guicha ama tukalengo otabwene tigwetania Wone ng'ombe kera ya chirondi hiti ose yaganirie mbego yaganirie mbego nita kirenga kero murimi kwa gukire mambi kurigereria uri chombe chiao na kichira kero kwa nyorire nga yachakire kugania mbego mambi tiga ng'ombe igia koreki ewe inseminated mara ewe mbego chinsa chia mara na andili chikore ngaki ekero kwa chire mara goba warigereria chombe chiao owakero mwana gitari ekero mwakwandia na rega watenya ki ng'ombe itakire kwa ewe mbego mambi wone guideline ito kwa noka AM kose PM AM rule ina re guideline nesengenjo turikonyora murimi karo amara mange amanye exact time ng'ombe yachaka kugania mbego wono iso ko tokanga wa delay mono wa etani ko semeji za 21 hours and beyond yeah ukubwata mbego kwe ng'ombe iko okay wono beyond 24 hours beyond 24 hours ng'ombe iteko kubwata mbego na ande kero kwenye bekere mbego mapema usawono before 6 to 7 hours chitara na wako nyoranga ng'ombe itara akora te kubwata mbego yone itakire preferably 9 hours mpaka 21 hours katiao na wako nyoranga conception rate ndiyako lakini optimum time togotewa 16 to 18 hours onye ndiyo monta ko nyara ko determine chinsa chiri ng'ombe yakora yachaka kubwata mbego yachaka kugania mbego igo bono ngomanye omwanchi umurigele bweta seni Kisii and Ndizi TV nigo togochera AMO ase kurugaiga ase amorokererio oboremi ime Jamhuri Grounds ase tokora oboremi obumanya katibona ase amorokererio yo akokorekana amanya katibona Nairobi International Trade Fair aigani gogendete gusangana Dr. Maranga oyo ole omumanyi boko omumanyi asa mangane chombe anene mono ase nsemo yembego embego nere kugera ochikonyora eng'ombe ngiya nabo igo ochikonyora amabere aramaya na indare yekerengo kiguru igekero kubwati bitambukire bya agendete kwerera nigura nyare ko bagokonyora ligesaderi yanko manya kego nigo omobogani Okamel Park obwatira nigeta seni Ndizi TV elikone kyabuna amwokeria yaiga ngo wotirari kurwa asense mega ekatogendete gusanga na kumira nabamanyi nabo iga balimi bali bagototebya amaya amange na kieko yaratumirana na Dr. Maranga na de twanyora ngande tukoria rero nigo twabugetera Yesu ekieko yaratubugetera Yesu nigo tumirana no musito okwa no muno ito elio babo risiko gali sokore ya no risiko gabu onyara ko bagokumanya ninki artificial insemination bose embego elio ko begatari ras mole tere elie ng'ombe nganyire mwanyarebe ya
bintu bya change technology ya change na kiyo kwa tumera na Dr. Maranga agendera gusanga manentu nacho gutwara kimwe mbege yeko beku tigabona ndaturaira na asale anyara kubaga gutukwanda kone ntare na asale ndatengo tebinga tigotara somo timokake go kone kora tubati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News na bugo tumera SMS gwetera se nambe yo erasa screen ya ugabu nyako batugusanga aso wamo kone ndetubasiko bagutubati ase website yetu www.ndizitv.net umurobero niko kole tobotambe na iche Mildred Momanyi tetera nasomo timoko ngwe natole Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyemo sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuligiriria bwe television ya Ndizi TV nigoto kuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete otumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure nakubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagakire karenke bato murembe yekoreto buya ase kenyoro amasikani aba into byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange to bolimo otagetekene obwanje ni bwale gucwereka ntwaborera Pastor Gideon Girokenda banga babakamo kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibas chingwa na Girokende ebikoro byabo byakarito uko mucana koroko ngoli mumura na bawo tebaba gusinga boterere mboli mumura eyenteke nenenkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiriro yemerubiri ya Ndizi TV rusa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati umoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja krense ya monenusu wikera chinsa bere nenusu tutenenie umuchie ekibungo kirituko bunage koletwa sore numoroberio wensakia Tawasoma kurasi kitabu ya Zaburi emeye mona 19 wasoma kwa 10 goika 14 nase okuigwera lingana lyago inche nigo nkorigia nenkoro yane yonsi ondende timba isa gutiga amachiko ao nagachire lingana lyago asengoro yane ime ngati ngora ebibe asure ekyo nekibungo kirituko nakialetirwa sore numurubiryo wensakia ayumwanju wegeta sidi kya Ndizi TV
na bugutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili guturigireria na bwigo gusonja mirubiri yaitwa chinsemero 24 nyoranka na bugusonja gwitira sesimi yao yakoboko laptop smart tv iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'Gusii. ayumuremi giata kurworo gonkorwo Gusii nikisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichisagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imiyumu chobusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde nigorore nsemo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Ine ayeno Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na rio richiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inye isano enoti isato eye moinye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Ndizi TV obwansu bw'Gusii. Omwanchi omurigereria omuroberi no yububoremi Nobonda oyokoretwo botambe na iche Mildred Mumanyi ekereto gusangana ukwana mange ekereto kumerana na baremi imena itiko yorongoro orogongo rwa Gusii konda siriti kolera rero nigotore ase amorokereri yoboremi imeyo mocho Nairobi ayame katiba Nairobi International Trade Fair aigana otomerania na baremi abamanyi nabo igo nabonia ase sector yoboremi enga kitogendete gusanga amange nama ya amange ayago konya abaremi eliko egendereria ase amagima babutambe ekero bari ase oboremi nache ayo musayo risiko gabu nigongo kinagotebia nga ene kianga gwasoira soboremi oboremi negasirengia nando oboremi nigo bwati chibesa na bura ukorageri kubwaga siende yonsi na kieko yarango gotebia nga oboremi na bwesiro yomogose na bwesiro imensi yetu ya Kenya igo kono asa morokereria yiga tiango manyinga niko mobogani Okamel Park obwatira negeta seni kya Ndizi TV elio koretera amorokereria yiga kuruga iga asenseme ya Jamhuri Grounds enga kitogendete gusanga ese gose togendete gutara au ase chinsemo ai maiga kwene kya bunango nyorore obosemia aye omoremi oturigereti koru isikogaria omoremi otanyarete gwikirana ase chinseme cha Nairobi ntorega iga no yo mobo omumanyi
bwa mang'ana yechimbego chichombe oyu makati na daktari Maranga no yomo bwa bali barabamanyi bose bamaite amang'ana yegana kieng'ombe yawe irachiko bengia ko igule muna eng'ombe yawe nabo kunye improve tubese tabange yane yanga telingia ya eng'ombe nyachi tere chibianda eng'ombe tigira ne buya nyenda ageringia bali batanga ng'ombe teri ko tere chibianda ngushikoma turi kurwaso munyagitari nyiragiri buya rangeri obekirwe mbege ngia bas kuruga bwe ng'ombe mori akonyora nero the best ko iguna daktari ataba kurwabu ko improve by 50%. Next kunya gutira daktari gustari boyo na boyo bono daktari kora tutebia ngo kwatwere siri asubwa gari nasuboime igoreye empege yiga nande buno ebwena tokonyona twarumanyire ngekire type ubere bono toleta ngo empege ye na kiekurusi gwa siri mataba abange ba nalibaganye twade tukumanya erie kare gari na konyora empege yae ochikoirere ng'ombe batebia ngo ndia mono asege bana ndo goikaga bono gari buna natewa tugwate chieri chimbego chingia kegima na ndawa abalemia bange babusi baratumire chimbego cha Ndizi na ndengule twa chimanga one shot yani kio mmoja kitaji asira tumire na sema ya talikuwa na consumption rate ina report tokona wara kurwa sawa ande to ora ko so mama ngana ko to link ya ko ngara ba ko nyaka wa okay ona chimbege chi tugwata chindume hawa tugwate chama wewe lazima utoe hapa Nairobi unaenda hata outside Kenya. Okay. Wakati ulifika huko mji wa Kisii ulianza tu na vyombo ama biashara ulifanya duka grade tugwata chichasikusi tugwata chifresha na tugwata gansi chine chama wewe na chinchi pale mbo itomba chimanyi sana na mba chanze bono tugwate nande chikurunga dual purpose breeds chichira ko amabe kora kwa nyanya tugwate nyama chi ya mone brown swiss ne ndine sai world bull ne yende ko cemento ya beta South Africa bono chini chiri to kurunga dual purpose breeds nande tugwato chiri nyama bono piwa beef breeds nyama chioka tugwata chinduma chi breed ko kuna Hereford bulls tugwata boran ya rawa tawange banyara wete Kenya lakini Hereford South Africa lakini noni go tugwata hadi ya Hereford sasa watu wata tugocha kwa nyora na wagocha kuchira tugwata Charolais bulls Charolais na roto imported ko South Africa alafu tugwata yende ko ngate red anchors alafu tugwate ne yende kurunga Santa Gertrudis ine breed yende enditoke gima kiagera so muntu wenyama kigata geteki weight ng'ombe yike chikiro chirichitakire ase obwango mono egere eirwe chiro echikonyenywa egera abantu banyorenya kiagera ikwali kuna tutaita mabere ande tutakete enyama egera abantu babebi bono esengencho gusia abantu baito bandite chombe cha mabere gatukwanire chombe cha mabere lakini rende ke process yo collect embego ko gas chombe chindume chichonsi igeweka yelese bona yoko nyomore bwa yera go chiko kama mabere tutokwenda kurusia mbega ase chiyecho egera to chi process egente getangani chieri chikoragera yake endagera to chiano bonyansi okoro kuhe koba ngo chiatole daily ko chiatole molasses ana ngo chiatole minerals chichuvi kerengaki na machi igarianga kegima ande chindume igo chire asale biosecure kose biosafe yani igo tugitete double fence kende ngeo kera ikange na se chindume na abantu bago ikange ne chindume bali bakorera cia buka umuntu urura ase chiombe tari goikoro esengento tutatenga chindume chitwara gukoira gondo gwesi yani test kera jinga kito test kulingana na machipo bona wachire ni good health and it's disease free bona karachi chiawira comfortable to that level akitoka anda tuaje collect chambe ng'ombe enduma goikero bona erongole ndwere igo obolendi bweli kolenda nigo buli igoro mono tetakiri kendi yonse Kenya gocha egere to embege ngia kegima
tukwira somori waraziwa ase bono gukusanya chieli echi nigende tali ase chibekire nigo chibekire chieli chuka yes na kibono guchikwanyore mbege ye kegere tumanyete igekuru bono toko chieli chichikwa room nero kwa semen collection room chiombe chichikwa tuma mapema chiawe kugazi na ndo tugwate na chitisabu chitaligo kurusi mbego chirusi bono na ndo bono chianda chire trade kuna wane mbe nere kali kurusi ekero ya vile castrated ekero ya fimiru bono teliko waya mbego teliko ganande mbe ero teliko rusi mbego ekiagara bono kwana chire ase mbego yako daktari boto bautimbora eri ase mwaje muri magana ararero nigo togosoma tumanye nigo mora bwo ikatumanya amasomo rimi embe chieli ezi chire ibere nere kurusi mbego nere tari kurusi eye tari kurusi nige ebatire bono taite kubuli tigubali tari yanda tumeka seke gusieli ndembolie erto gutwara kuganya ukugania ukutari gutwara ati kiagara bono ne kolere castration igera abutu eno leto byakemo alafu etokonya senjere daktari tote etokonya senjere nde ubuneti sapo bono lende karo kwaletire ria kwanye sibiraje niyende neye korataki ekurusi mbe wacha kwanye bekali chiabangu ali asechi itukeli moto go produce totewe ti fresh and choka ti fresh and choka ekaro ti fresh and chiara tuwabo chiana lidentire train na bantu bamurambara bamaite bakorera asi bale train kamili bamaite asi bono engombe yacha kagari ditanga karo yacha kire eko ba discouraged kwa teriko rusimbe ego charo ke dia kabiri ande ko ba discouraged ko rusibo kurusi wa seti sabo yaenda yantukana nguri ekere kwenda gucharo ke dia gatatu na ribono correct uko collect ndio uko nyugwata kwa wekende ekwende epinisia ya guchima wona ekuru kwa artificial vagina na wengi ndo ali gutumia ekero guchigo kama engombe yao ya mabere bono this artificial vagina is made in a way that what a metal casing the casing not metal actually it's rather plastic so what na other components what a knob what a cone one this is a separate component alafu what a semen collection bag bono a semen collection bag is graduated yani what a measurement and what a velvet bono maambia kana tuagukire to assemble these materials lakini rienda nyuma tutaragoka maambi igekawa sterilized overnight kwa se sterilize equipment was sterilized kurusiani germs yaratoko ekawa cleaned the previous day preparations is the previous day bora ya kiregen bakao maambia ibinti bono biko assembled together alafu toma kwenda kutumia bwana karokwa mbege ndumeria ya charukire ya gatatu ukonye gwata ya beke mbego guchima kwa mbege ya charuke tume tige karokwa nya discourage mara ya gatatu ukonye discourage mara kabiri ya gatatu na dio kurusia mbege bwana gento to korra igo no concentrate mbege wise gutuga erusia mbege litangani mbege itarigo chikaba concentrated itarigo chigotwara nerve cells kwa itarigo chigotwara spermatozoa chisaine egero process mbege rogo ikonye when you discourage when it is 2 times so that the third time you can be able to collect semen okay bona kero kwa collect mate kwanza ga amache ngobe kwa lega as AVA are between 45 and 48 degrees alafu ngobere lubricated kwa egere te cause an injury to the bone and umeli te wasukome in any way kwa macho konyara bikirima talima between this and the casing are nobwe no macho konyara bikire alafu na lubrication yabekwa around
alafu ikawa inflated so that it is soft. Ekere mbele ndio chikwenda ase heavy kwanyaranga the bull feels comfortable. Okay. Karo mbele ya chira ase lap wono semen collection value okonyora ge label. Okonyora ge label. Okonyora ge label. Panye ndume yige korokunga tota Finlayson. Ye label ya Finlayson. Ya charo kire. Insemination tali one enero eko yana nuguchia selab kara ya saira selab ono oto konye pima to koligere ndege kwasa tonya ligere ngaki nere the right color ne bwate any impurities ni saine ko processed ono nya gisaine ko processed they commit all the requirements yo ko processed we process it lakini onya ke bwate anything ono etiko tokanga nere off color into go discard discard alafu lakini before tutaraga kwenye process further kwenye pima tole pia tuaranga ki nebwate chamba chisa nebwate chisel zilichiwe chiko cause fertilization ya sema iko na arongo spermatozoa cells igo naronko renkwere aso kuligere libuya kigima rinde moch konyora go stage gwikira umurimi emwasara igo ne gento gekorenkwa paka gekira na gitera kabisa ekero bono ya kwanye pimire gwa kurire na kyuko yepima yani wa kurire ngaye kwenda next igo to gutumia a microscope at this level twanye weka se microscope twaligere nyaki ne gwate spermatozoa cells chisaini nande moyo chile nande ngosuka chile tokatanga ki spermatozoa cells ichichia uikachiwa 70% of the spermatozoa cells uikachiwa in progressive motility meaning ati ngogaenda chile forward ngosuka chile utara chile motility area ngo nero alafu 70% of the cells that you are seeing are they in progressive motility na ande chile normal in terms of structure kiagara we can have a structure ya cell yeli gochokora because fertilization ekara ya meet those requirements na litokonye kora dilution yagenda the next step of processing ono iga nindo chibinte biga ebi nabyo kongeresera bikerese nabyo kwaresera sepati ono ekara ya isane ko processed egento tokora next no go pimanga ki toro chibono gere concentrated na what thing agaria assessment collection room jawa test twice egero to concentrate the cells about which got one we katonye kase e machine ende ko photometer ekaro kwa bekre mbege ya se photometer a photometer can be able to tell you what is the concentration of the semen kwani wanakuwa se ande chidosi renga destroy ngora rosikuruda ande ekaro kwenye dilute which kutumia kiasi gani dilute which kutumia kiasi gani kurwabu kwa mapo chawono watumia dilute kutumia yekuru France what is from France iyo ko butume kukubekwa rende ase mbege dilute wana ntaka tango tenyangi kereime for the benefit of the farmer wana mbe dilute yo gwa antibiotics na antifungals aina mario aguzuia uchafu ndio vyanzo sio kwa ndio vyanzo kwa bacteria and fungi we are sure teyo from collection lakini rende ane nabo kubeke sinche yuko kiro as a standard procedure to protect mbege zewe very clean because in the state no ko mo mbege very clean very disease free very very clean ekareko kwa ng'ombe ndivyoka no go fertilize na post conception na ndene gwate gatorunga glycerol ekra protectant yani isinge njone mbege yakara kwanye process kwanye hizi korora bane kitari bago ta bagwata chi container une cha liquid nitrogen containers wana chi container chi gwata liquid nitrogen
liquid nitrogen erigere kintu mo ebwaterigereria usobo kendo bole negative 196 degrees Celsius one mbege yengo chori kwenye process as a freezing na andonye bekase storage tank negative 196 degrees neji side it's not agete chibe mo all through bono we cannot agete gento bego to protect bego maintain viability bono guys are on ego ego protect from damage we are very low temperatures yase diluent and the water form of glucose because one ekaro chisagetiga ekaro wacha wachweka ase ngombe chitagete energy yogo swim yoko move kurwalia ase yabi kupaka ase diga na kali one netagete energy one glucose that form of glucose will give it the energy it needs to move pake ikera ase akoya diga na diga ngombe egere cause fertilization one we katoni wekere diluent karutu abekere diluent igen tutokora tokotige mbege hiyo igachanganyika twanya chisa anga 4 hours chia yachanganyika ande tokonya beka ase medical refrigerant asili ya 4 degrees yachanganyika even each component chia mix kari chia mixed tuna moja kwenye hicho ona tubwate ti machine chiko kore gasi tubwate machine latest technology the world ego era beke era roast straw no 5000 straw gaso kwa na daktari ni binti no chiko beko na chichi bon lobona sema nini ko chama chi stretch na chitoko beka ase machine yi ego feel to chibona une stray is kwenye ligere kene ngeyeli kirabo ena ko kene ngeyeli eto wati kendo macho ligere wati kendo wana karutu anyekire ase machine e machine eri gebwate ability yogo ichori embege eri kwa roseti gochima kare ya la kambe unoga usaka ntaka imaka nyerere no ga kuswama stray to gotumia gere 0.25 ml gere 0.25 ml machine eri ichorima ichori embege kare ichori wana itokonya ka feeling it feels the straws with the semen kare ya feeling yama ya kuruo ya seal turochi one end with the cotton na this end gere open one machine to bwate this end yego seal kwa hiyo wana kuneye igere sealed and yeko basi heat sealed bono kare ya bere heat sealed turochi mbego ya soire ya bere heat sealed that's it one mbego ya bakatgatia bono kare ya bere heat sealed e machine hiyo toigweti akore gasia sealing and at the same time a machine yige kocha erike nocha won yewone yeto to produce it won ye sealed and one kaba printed ili ntanga ni chakwa the number study eno chimu pechi namba kalikuwa ADC kalikuwa mangana nda mange so mwacho muligereria yigando chekaligere bakachitaliki ngorikere bakachitaliki na arorire ugoti maiti gose kale kulika chitaliki embege ya nyatoko bageko geko bekwa maigaiga mwacho muligereria na raitu abereto gusanga kurwa sensemeiga enga kibonto nyarako batogosemania amangi ase ekega na raitu nyako batokonyora konda se weekend ngocha tole na mange eritogendera kumanyanga ningi daktari maranga atwariganiretie na gutumanyia na raria litubwana tukubwatia erituchikonyora embego ere engia kigima igoba no mwacho muligereria tobasugusuka ekende chigitukone chisabune cyarero o isaransoike na ndotegerera bakatoiko mario onyarako bagokonyora amaya amakino kukigima eri nayo ndero murimi otware engombe erengia engombe improved